Okay, tawi tafuna kale kuti phunziro limene nalipasa mutu wake kuti Absalom. So Absalom dziwa bwino lomwe nde tifatione kuti ndi chani imene tingathe kuphunzira kuchokera mwa mwana ameneyu Absalom. Choyambirira tikuyenera kudziwa kapena kukumbutsana kuti kodi Absalom anali ndani. Pa 2 Samuel 3 verse 2 mpaka na 3 akuti ndipo ana a Davide anabadwira ku Hebron. Mwana woyamba ndiye Amnon wa Ahinoam wa ku Jezreel, wachiwiri Kaleu wa Abigail mkazi wa Nabala wa ku Carmel, ndi wachitatu Absalom mwana wa Maaka mwana wa mkazi wa Talimai mfumu ya ku Gesuri. So nkhani yake kwamba choncho ndime anapezekera mkulu ameneyu otchedwa Absalom. Maori Absalom, Aba, Salom, mtendere. Absalom. So bambo ake ndi mafuno abwino kwambiri kwa mwana ameneyu. Mpasa zero Absalom. Father in peace. Akuti tate mumtendere. Absalom anali mwana obadwa kuchokera kwa Davide komanso mzimayi ameneyi wotchedwa Maaka. So Maaka anali mwana wa mkazi wa Talimai. Talimai inali mfumu ya ku Gesuri. Alright. So pali chithunzi chokongola kwambiri cha nyamata ameneyi Absalom wa mina simunga jone bwino koma namujambula okongola chifukwa ndimene anatchuka nazo zimenezo. Okay, so but 2 Samuel 14 verse 25 and 27 akuti ndipo mu Israel monse munalibe wina anthu anamutama kwambiri chifukwa cha kukongola kwake monga Absalom, kuyambira kumapazi kufikira pakati pa mutu wake mwa iye munalibe chilema. Okay, ndi akati munalibe chilema sakutanthauza kuti chipsera kapena kudula chala ayi. He was beautiful. Akali anali wa mamuna koma anachoka pa handsome kufika pa beautiful. Sana ali munthu wamasewera ayi. Okay, ndiko already tayamba kali kuganiza za wina so amene anali wokongola. Ndauna kuti ndipo pometa tsitsi lake amameta potsiriza chaka. Okay, so chaka chilichonse amatani amameta chifukwa tsitsi linamulemerera. Mwanjira ina tsitsi lake kuti limamulemera chifukwa cha kutalika ndi thanzi la tsitsi. Okay, ndakuti chifukwa chake atalimeta anayesa tsitsi la pamutu pake napeza masekeli 200 monga mwa muyeso wa mfumu. So kuyeza kwa mfumu akuti tsitsi licha akameta akakaliyeza imakwana 5 pounds which is about 2.2 kilograms. Nchifukwa yake chaka chikathamatani amameta fa amachita kulimva kuti tsitsi atani lalemera. Anali munthu wokongola kwambiri mkulu ameneyo. Okay, so pa 2 Samuel 15 verse 1 pana 3 repeat kuti ndipo kunali chitapita ichi Absalom anadzikonzera galeta ndi akavalo ndi anthu 50 akuthamanga momtsogolera. Ndi nkhani jayi kupita tsopano ndakuti nalipo nthawi ina yake anapeza kuti Absalom anakonza magaleta. Okay, ndi akavalo ndi atanapeza anthu okwanira 50. Anthu angati amene 50. Ndi akuti panali kuthamanga kumene kumachitika timva kuti kunali zichani. Ndipo Absalom analawirira nakayima pa njira ya kuchipata, anathamangira ku gate. Ndiye kuti ndi kunjira yopita kwa mfumu kumeneko. Ndiye kuti ndipo kunatero pakakhala munthu aliyense ndi mlandu oyenera kufika kwa mfumu kuti aweruze, Absalomu anamuyitana nati, ndinu wakumudzi uti?
ndipo anati mnyamata wanu ndiye wa fuko lina la Israeli. Ndakuti chimene anachokera Abisalomu ku palace nyumba ya mfumu ndikutenga ndi amuna ena okwanira 50 atamapita pa gate kukhala pamene pacha kuyika mipando yawo kuno bwino pa kuti koyandikira kubwalo kwa mfumu. Ndeko mabwera anthu mwina ndi milandu kubwera kuti azathandizidwe ndi mfumu Davide. Ndakuti anthu acha akafika pamene pacha amawalandira bwino kwambiri. Ndi amawafunsa mwachokera mudzi uti? Ndi anthu acha amayankha ayi mnyamata wanu ndiye wa fuko lakuti la Israeli. Kenako zimakhala bwanji? Ndakuti Abisalomu amanena naye munthu uja, ona zokamba zako ndizo zabwino ndizo lungama, koma mfumu sinauze wina kuti adzamve za iwe. Okay, ndati inu mwabwera ndi nkhani yanji kwa mfumu? Ndi munthu akafotokoza ndabwanitsa kuti zakuti koma nkhani yako iyi ikuti kuti ndiyo songoka kale, ndiyo kukomera kale meneko, koma vuto ndionera kuti mfumu sinayike munthu wina woti angathe kukuthandizirani pa mlandu wanu umenewu. Ndiye kuti wayamba kale kuonetsera kwa munthu uja kunena kuti mfumu Davide si mfumu yabwino kwenikweni, ili ndi mavuto ena ake. Okay, nde verse 4 akuti Abisalomu anatinso bwenzi atandiyika ine ndikhale oweruza mdzikomo. Okay, kuti munthu yense amene ali ndi mlandu wake kapena chifukwa chake akadafika kwa ine ndipo ndikadamuchitira za chilungamo. Akadangondiyika ineyo ndikhale chita nditi milandu zimene titi. Bwenzi anthu ambiri ndi anthu anu kumaweruzidwa mwa chilungamo kwambiri. Nditi amepo ambakaye kufunsa za chilungamo cha ndani? Cha bambo ake. Kuti mfumu achapena pake. Verse 5, ndipo kunatero kuti pakusendera munthu aliyense kuzamulambira, iye anatambasula dzanja lake namgwira nampsopsona. Kwa nayo ochenjera kwambiri. Akuti munthu akabwera madandaulo samayano wavala mutani? Ayi. Akuti amabwera takulandirani basi kumuhaga kena kumtsotsona. Munthu chakumamva kuti koma ndi zilati zizitere bwezi zili bwino kwambiri. Okay, ndakuti Abisalomu verse 6 anachitira zotero Aisraeli onse akudza kwa mfumu kuti aweruze mlandu wawo. Chomwecho Abisalomu anakopa mitima ya anthu a Israeli. Kunapezeka kuti nanji munthu ndi wokongola, akoneka kuti ndi wanzeru, ndi akubweranso ndi kakhete nake kuoneka ngati kabwino kwambiri kokopa. Usatira zake akuti Aisraeli ampizi anakopeka naye. Ndiye kuti pamene akukopeka ndi Abisalomu, ndiye kuti chikoka chawo kwa mfumu Davide chayamba kutani? Chayamba kuchoka pang'ono. So ndipene zinali Abisalomu. Alright, so tikaona tikupeza kuti Abisalomu ameneyi anali wokongola monga Bible lafotokoza kale. Aona kuti panalibenso mu Israeli wokongola ngati Abisalomu. Komanso anali wanzeru, tamuona kale. Komanso Abisalomu anali wamphamvu, mumuona kusogolo. Komanso anali wotchuka. Abisalomu ndiye anatchuka. Kutchuka kwa anatchuka chifukwa cha kukongola. Ndiye anali wotchuka. Wina aliyense mu Israeli amamudziwa kuti kuli Abisalomu kwa mfumu. Zotsatira zake ndi chani? Atakhala wokongola, wanzeru, wamphamvu, wotchuka, panali zinthu zina zimene zinachitika chifukwa cha zimenezo. Anakhumbitsa kukhala mfumu. Okay, I hope ukumbukira zina zake zimene zachitika kumwamba kale. Zikungoyenda chimodzimodzi. Nkhani ya Lucifer sindichedwa naye, koma zokha zikuonetsa. Nde Abisalomunso anakhumbitsa kwambiri kukhala mfumu. Ataona kuti ndine wokongola, ndine wamphamvu, ndine wanzeru, chasalaso ndi chani? Ndili ndima zonse zondiyenereza kuti ngati okhala chani? Mfumu. Ndeke nako anapanga devise a plan. Ngati mene zinakhaliranso kumwamba kuja. Satana Lucifer ataona kuti palibenso wina wooneka bwino uno kuposa ine. Mzibambo chachitali bwino, chooneka bwino, chowala, champhamvu, choziwa kuyimba. Angelo onse amamvera iyeyo.
ndi kenako Lucifer naye anapanga plan. Timve plan ya Abisalomu inali yotani. 2 Samuel 15 verse 7 akuti ndipo kunali pakutha zaka zinayi Abisalomu ananena kwa mfumu, mundilole ndimuke ku Hebron ndikachite chowinda changa ndinachiwindira Yehova. Okay, nde Abisalomu akuwauza bambo ake, atipaseni mpata ndipite ku Hebron ndinapanga chowinda china chake kwa Yehova, ndiye ndipite ndikapangiza zimene zonse. Mfundo yooneka bwino yomveka bwino Davide anganene kuti chani kuti pita mwana wanga. Komano munthawi imeneyi kwenikweni Abisalomu anali akufuna, anali ndi cholinga china, anali onena kuti akapange recruit, akapeze ame yake, akapeze anthu oti akhale mbali yake, akanyengerere kuti akhale mbali ya Abisalomu. Okay, mwaichi kunapezeka kuti mwana wa mfumu anasanduka mdani wa mfumu, mwana wokondedwa amene amakhala pafupi ndi mfumu, amene anadalitsika ndi nzeru ndi kukongola ndi zina zonse zimene anthu amazisowa. Akuoneka tsopano kuti wasanduka kukhala mdani wa mfumu, koma mfumu sikudziwa. Nde tikuona kuti iyeyu ndi mwana weniweni wa Davide, monga menenso anali Lucifer. Of course uyu anali ochita kubadwa, koma Lucifer anali mwana paja kuti timatha kukhala ana a Mulungu njira zitatu: kubadwa ngati mwa Mulungu ngati Yesu Khristu, kukhala mwana wa Mulungu chifukwa cha kulengedwa ngati angelo ndi achina Adamu, komanso timakhala ana a Mulungu pamene talandira mzimu wa Mulungu ngati mene ife tilili. So koma Abisalomu analinso chifanizo chenicheni cha bambo wake. Okay, anali mwana weniweni wa Davide, anali chifanizo nditu cha Davide yemwe mwanayi komanso pano wanamizika chifukwa cha kukongola, nzeru, mphamvu ndi kudziwika kwake. Yemwe tsopano wayamba kufunsa mafunso pamene atate wake akuyendetsera ulamuliro wawo. Mwanayu wayambanso kulengezesa kuti atate wake ndi olamulira koma wopanda chilungamo, iye pa chilungamo kuposa atate wake. Then iye akuonesa kuti atakhala kuti wapatsidwa mpando, ndiye kuti zambiri zisintha pakati pawo. So exactly amene anachitira mkulu uja amene tikumudziwa bwino lomwe, Ezekiel 28 verse 12 Mark 17:12 akuti wobadwa ndi munthu iwe, kweza nyimbo ya maliro yolirira mfumu ya Turo, nuziti kwa iye, atero Ambuye Yehova, wakomera muyeso ndi zindikiro, wodzala ndi nzeru, wokongola wangwiro. Kenako kuti unadzikuza mtima chifukwa cha kukongola kwako, waipsa nzeru zako chifukwa cha kuwala kwako, ndakugwesa pansi, ndakuyika pamaso pa mafumu kuti akupenye. Kamba za Lucifer zimene zikufanana kwambiri ndi zimene Abisalomu akuonetsera. Okay, so kenako Ezekiel 28 verse 5-6, mwanzeru zako zazikulu ndi kugulana malonda kwako, wachulukitsa chuma chako ndi mtima wako wadzikuza chifukwa cha chuma chako. Chifukwa chake atero Ambuye Yehova, popeza wayika mtima wako ngati mtima wa Mulungu. So Lucifer wafikanso kuyika mtima wake ngati mtima wa Mulungu. Ku Yesaya 14 amakambaso nkhani zokhuzana ndi Lucifer yemweyo, akuti wagwadi kuchokera kumwamba iwe nthanda, mwana wa mbandakucha. So afuna kuza zakuzikweza ndi zina zotero chifukwa cha kukongola ndi zina zotero. Kenako akuti Lucifer amalingalira zozakweza, akuti ndidzakwera pamwamba pa mitambo, ndidzafanana ndi wamwambamwamba. Ndi zimenenso Abisalomu amafuna kuti yeye basi akhale mfumu basi. Okay, Lucifer akuti sindikufunanso kukhala subject of anyone, sindikufuna kuti wina wake azindilamulira. Paja angelo kuti akhale abwino anali akulamulidwa ndi mzimu wa ndani? Wa Mulungu, mzimu wa Yesu Khristu unali mwa angelo.
ndi umene umathandizira kuti athe kuchita bwino. Nde Lucifer anati izizi ndene ndatopa nazo, sitikufuna kuti tizichita zinthu molamulidwa ndi wina wake, ndikufuna ineyo ndikhale pamwamba, nanenso ndikuthekera kuti ndingathe kuyendesa moyo wanga komanso ngakhale moyo wa anthu ena. Okay, so anapereka mfundo zimenezo zokhwima kwambiri. Mwanjira ina akunena kuti ineyo sinenso cholengedwa, sindikuyeneranso kulengedwa kali cholengedwa, koma ndikuyenera kukhala wozilamulira ndekha. Ndikhoza kumafunsa kuti chifukwa chani Mulungu akufuna kuti azilamulira mitima mwathu, chifukwa chani Mulungu akufuna kuti iyeyo akhale woyendetsa mitima yathu. Choyambirira tidziwe kunena kuti Mulungu sakukakamiza wina aliyense kuti Mulungu alowemo azimulamulira. Choyambirira Mulungu akufuna munthu aone ubwino wa Mulungu, chikondi cha Mulungu, kenako munthuyo aone kuti koma zanga kuti zindiyendere, pakufunika Mulungu atenge gawo la kulamulira moyo wanga. So sakukakamiza wina aliyense. Okay, komano timakhala ndi kusankha kuti ineyo ndithakuzilamulira ndekha. Ndiyo maana kuti inu Ambuye khalani kumeneko, ine ndiyendetsa, muona amene nditayendesere moyo wanga. So ndipeni Lucifer challenge Mulungu kuna kuti tatisiyeni muone ife tiyendese zinthuzi. Abisalomu akufunanso zimenezo, nayenso akufuna kuti ayendese zinthu. So Abisalomu ndi Lucifer fanana kwambiri, kukongola, nkhani za nzeru, chuma, komanso mtima wofuna kulamulira. So Abisalomu anali zonse monga prince, ukamba za mwana wa mfumu. Okay, ndiye zimene anaganiza Abisalomu ndi chani? Apange chiwembu. Exactly Lucifer anasema da baba ofuna kupanga attack. Okay, awodi strength to strength. Nde monga beza kaliya kumwamba zinayambika mwanseri kena kuzaza aonekera tsopano. Abisalomu sanapanga chimodzimodzi. 2 Samuel 15 verse 10 mpaka na 13. Awodi koma Abisalomu anatumiza ozonda ku mafuko onse a Israeli kuti pakumva kulira kwa lipenga pomwepo muzinena Abisalomu ali mfumu ku Hebron. Basi ndiko anafika saizi imeneyo atakocha anthu. Ndara anatumiza anthu mafuko onse strategically. Inu vilanu anali wotchuka kwambiri, wooneka wanzeru, wokongola. Ndiye unali kosavuta kuti anthu amumvere, amachita kuoneka kuti awawo atha kulamulira bwino awo. Ndiye akuti mukazamva kulira kwa lipenga, ndi nthawi imene yonena kuti iniyo Mulungu yanga basi kufuula kuti muno mfumu ni ndani? Ndi Abisalomu. So tinakhala bwanji. Ndipo pamodzi ndi Abisalomu panapita anthu 200 aku Yerusalemu, ndiwo oyitanidwa, namuka nkupulikira kwawo osadziwa kanthu. Okay, ndauda kuti anthu angati awa 200 200 ndi anasankha akulu amu Israeli okwanira 200. Mukalakhala ngati muno ndera kusankha ma minister, anthu otchuka pandale, ndi akhalepo 200. Awapanga convince amenewo. Nde akuti anthu amene acha anasonkhanisa ndi kunyamuka nawo, koma akuti anthu samadziwa kuti imene chimachitika. Zinthu zimachitika mochenjera kwambiri ngati Lucifer. Angelo ena anazizimuka mochedwa zimene zikuchitika kumwamba. Ndiye akuti ndipo Abisalomu anayitana Ahitofeli Giloni, amene anali phungu wa Davide, kumuzi wake ndiwo Gilo, pamene iye anali kupereka nsembe. Ndipo chiwembucho chinali cholimba pakuti anthu anachulukabe kwa Abisalomu. Akuluakulu podzafika kunyengerera Ahitofeli sina zinthu zamaselera, chifukwa mu Israeli monse ngati panali munthu amene amadziwa kupereka uphungu anali ndani? Ahitofeli. Ndiye kungopezeka kuti Ahitofeli wampaka konvinsi kukhala mbali yako. Ndiyo watha basi. Baibulo afotokoza kuti ati uphungu wa Ahitofeli akaupereka amakhala wayankhola nda Mulungu. Zilimo munthu ali akapereka chiganizo chake chimakhala kupereka ndani? Ndi Mulungu. Ndiye Abisalomu anakonesa kunyengerera ameneyi ndi kukhala mbali yake. Ahitofeli yemwe ndi amenenso Davide amadalira
akakauti akufuna zina zake zofunika munthu wanzeru agamule amene amayitanidwa amakhala Ahitofele. Chifukwa akunena kuti with this chiwembu chinacha cholimba, ndipo anthu ambiri atangomva kuti Ahitofele ali mbali yomweyo anangoziwa kuti kwapita ndi mbali ya Mulungu basi. Okay, 2 Samuel 15 verse 10 pana 13 akuti koma Abisalomu, okay, ndipo mtenga verse 13, ndipo mtenga unafika kwa Davide nuti mitima ya anthu a Israeli itsata Abisalomu. So akonde anthu anaona kuti zavuta tuku, takamuuzani Davide akuimva nkhani mochedwa ngati mmenemu. So Abisalomu anagwisa ntchito nzeru zake monga amene anachitira Lucifer. Chivumbulutso 12 verse 4 akuti ndipo mchira wake uguza limodzi la magawo atatu a nyenyezi za mmwamba nuziponya pa dziko. So kumbe Lucifer anakwanitsa kunyengerera 1/3 ya angelo. Nde Yesaya 9:15 akuti nkhalamba ndi olemekezeka ndiye munthu, ndi mneneri wophunzitsa zonama ndiye mchira. Ya Lucifer anagwisa ntchito mchira gwesa anthu kuwanamiza. Okay, Abisalomunso anagwisa ntchito njira yakuchenjera. Ukamaganiza kuti ungathe kuzilamulira wekha, limenelo ndi bodza ndipo ndi chinyengo. Monga munthu ndoyipa pakufunika china chake chabwino ngati ufuna kuti zinthu ziyende bwino. Okay, so ndiye uthenga wafika kwa Davide. Davide akupanga chani zomwe Davide anachita? 2 Samuel 15 verse 14. Tonse tikumudziwa kale Davide kuti Davide anali woziwa nkhondo. Sili kuzoti Abisalomu anaganiza bwanji, chifukwa tikayitengera record, tengera history, I don't think kuti Abisalomu amene kuti kukhala ndi maganizo kuti angachite nkhondo ndi bambo ake Davide. Koma chilipo pia chinampangitsa mwina kuti aganize choncho, kukongola, kuchuka, chuma, nzeru, angathe kupanga. Mayembekezera kuti Davide akangomva uthenga umenewo ayitana anthu tiyendithire nkhondo mwana ameneyo. Komano zimene anapanga Davide zinasiyana ndi zimene ife tingathe mwina ambiri akanatha kuchita. Mmene kukhala mfumu kumakomera ndiye umve kuti wina wake uku akupanga plot yakuti anthu amayesesa ndithu kuti amenye nkhondo. 2 Samuel 15 verse 14, ndipo Davide ananena nawo anyamata ake onse akukhala naye ku Yerusalemu. So panali ena amene anasalira kumbali ya Davide. Okay, akuti nyamukani tithawe. Chifukwa kwambali kulengeza kuti mfumu ni ndani? Ndi Abisalomu. Ndiye mfumu ikupa zimene ziyakuti apapa afunika tithawe, not to fight back. Usati tikamenyane nawo tendi nyamukeni zipita. Ayi, anayenda anyamata ndithu kunali kagulu ndithu kunali na Yoabu kumbali imeneyi amene anali asilikali oziwa nkhondo. Koma Davide akunena kuti tendi tithawe. Okay, tikapanda kuthawa palibe mmodzi wa ife azapulumuka. Abisalomu akuyankha choncho Davide, Abisalomu atipha, tendi zithawa. Fulumirani kuchoka, angatipeze nsanga ndi kutigwetsera zoyipa ndi kukantha muzi ndi lupanga lakuthwa. Ndati mfumu, koma ngati mfumu yafika pomuopa Abisalomu chonchi, ndi anthu onse asala kuti tendi tisateni mfumu tithawe tituluke muchani mu Yerusalemu. Okay, so komano Davide kuthawa ukuku anali ndi plan yofuna kupulumutsa mwana wake yemwe. Mwana akupanga chiwembu koma bambo ake uyu ndi mwana aderi, ndi akuchoka mu Yerusalemu akanakhala amene mjaona kuti tenditire nkhondo padakhala chipwirikiti, ndipo zimene Davide samafuna ndizomene kuti mwana wake afe. Ndakuti yatende ndituluke. So anatuluka, kale zinali zovuta chifukwa zali nkhani yochitika mwachangu. Okay, zilingalira zakumwamba pamene munthu wa dziko lapansi waukira Mulungu. Ndiye Mulungu akupanga njira ya chipulumutso.
Verse 24 akuti ndipo onani Zadoki yemwe anadza ndi Alevi onse pamodzi naye ali kunyamula likasa la chipangano la Mulungu, natula likasa la Mulungu ndi Abiatara anakwera kufikira anthu onse anatha kutuluka mmudzimo. Ndi anati anthu onse amene ali mbali ya Davide anayamba kumusatira, kumayamba kuyenda ulendo wapansi. Ansembenso ananyamuka nawo. Okay? Ndi akuti ndipo mfumu verse 25 inanena ndi Zadoki, ubwerere nalo likasa la Mulungu kumudziko. Akandikomera mtima Yehova, iye azandibwezanso, nadzandionetsanso ili ndipo kukhala pake pomwe. Tikumbukire kunena kuti Davide zimene akupanga ndi mission imene ali ndi chikhumbokhumbo chofuna kuti ampulumutse mwana wake, mwana uja asafe. Pasa chithunzi cha Yesu Khristu amene akunena kuti tikakhala kunoko tichoke mu Yerusalemu. Anafuna kuzasa nambazo amene amakamba phunziro lawo. Akuti tichoke tisunthe tipite uko. Yesu akunyamuka akubwera kuti azapulumutse munthu. Davide akunyamuka akupita kumalo kwina cholinga choti mwana wake apulumutsidwe. Ndipo akumuuza Zadoki kuti iweyo ubwerere. So Zadoki akuchoka ndi wansembe, akuchoka mu Yerusalemu, akuchoka limodzi ndi likasa. Ndi Davide akuti likasa mulisiye konko. Davide naye pali chinthu china chimene chikumudabwitsa kuti Mulungu walola bwanji zichitikezi. Kapena Mulungu anditaya? Kapena ndi chiongozero cha Mulungu kapena mina palipena pake mene ndalakwitsa. Okay, ndi likasa lisiye. So Mulungu ngati chikamngomene mtima tizabwereranso. Koma ngati it's okay. So Yesu Khristu ndiye anyamuka kumwamba, ananyamuka kupita pa dziko lapansi kumenya nkhondo imene sitikudziwa kuti ikatha bwanji. Akuti adali anali ndi nkhawa kopsa. Achita kukhala chinthawi kulingalira kuti mwana yapitedi. Nde mantha omwe akuonekanso apa. Ngati Ambuye angalole tizabwereranso. Koma iye akatero kuti sindikondwera nawe konse, onani ndine pano andichitire chimene chinkomera. Akuyankhula ndi Davide. Ngati Mulungu angalole kuti ndifere komweko, zichitike ndimene iye wafunira. Kufuna kwanu kuchitidwe. Ndipo mfumu inanenanso ndi Zadoki wansembeyo, suli mlauli kodi ubwerere kumudzi mumtendere pamodzi ndi ana ako amuna awiri Ahimaazi mwana wako ndi Jonatani mwana wa Abiatara. Akumuwuza kuti bwererani amwene. So Davide akupita opanda likasa. Zikuonetsa ngati kuti akuchoka, Mulungu amusiya uku, iye akupita uku. Kusiyana ndi Mulungu wake. Naye nthawi yovuta mukayilingalira. So verse 30 and 31 ndipo Davide anakwera pa chikweza chako Azitona. Phiri lake lomwelo nakwera nalira misonzi. Adali kumva chisoni kwambiri. Okay? Ndipo akuti anafunda mutu wake naenda ndi mapazi osavala. Sanavale nsapato. Koma ndi amfumu. Ndi anthu onse amene anali naye anafunda munthu yense mutu wake ndipo anakwera nalira misonzi pokwerapo. Sunani nthawi yomvetsa chisoni kwambiri. Davide amaona I think ngati Mulungu andisiya koma sakumvetsa chifukwa chimene Mulungu amusiyira. Akumva kuti wathamangisidwa mpando wake wachifumu. Wasiyana ndi Mulungu. Ndi anthu anali akuyenda ngati mwambo wa maliro kuti anthu akupita kumanda. It was a troubling experience. Koma ulendo unali kuchitika. Ali ndiye wina anauza Davide nati Ahitofeli ali pakati pa opanga chiwembu pamodzi ndi Abisalomu. Davide nati Yehova musandulise uphungu wa Ahitofeli ukhale wopusa. Anaziwa Davide kuti ndi Ahitofeli yemwe. Kuthawirika zinthu zoopsa. Nthawi yomweyo anatumiza pemphero. Akuti Yehova apa pemphero lokhaliri mundimvere. Mwesese kuti uphungu wa Ahitofeli musanduse lero lokha ukhale utani ukhale wopusa. So pa Masalimo 41 verse 7 mpaka 9 Ahitofeli akumufotokoza Davide mu nyimbo yake imeneyi. Akuti onse akudana nane andinong'onezerana apambana chondiyipsa ine changwera chinthu choopsa ati popeza aligonire sadzaukanso. Ngakhale bwenzi langa leneneni amene ndamkhulupirira ndiye amene adadyako mkate wanga anandikwezera chidendene chake.
Davide akuti even Ahitofele amene takhala limodzi mnyamata wanga lero wapita mbali iyi kutikumbutsa nkhani ya Judas Iscariot. Okay, komano chosangalatsa nchonena kuti pemphero limeneli lina Mulungu analiyankha chifukwa anapereka uphungu wa Ahitofele kwa Abisalomu, koma Abisalomu adaumva kuti okay ndamva palinso wina ndi uphungu wina, ndi anabweranso wina nayenso anapereka uphungu wake. Ndi Abisalomu kuyeza akuti abola wawinayo basitu ndi Ahitofele anakwiya kwambiri ataona kuti uphungu wake sunamveredwe. Mukawerenga kuti uphungu wake unali ndi kuti ndipo Ahitofele pakuona kuti sanatsate uphungu wake anamanga bulu wake bwinobwino ndi kunyamuka kunka kumudzi nakonza banja lake bwinobwino, kenako nazipachika nafa nayikidwa m'manda atate wake basi pe. Munthu wamkulu adali munthu wamkulu kuti akayankhula chinthu chimene wina aliyense amene atani atsatire, mwina akanali kuyamba kudabula komanso anadziwa kuti kusatenga uphungu wanga uko kuti bwesera mavuto. Ndezi anafike pophedwa ningozipha ndekha fa ndikafa ku nkhondo mosakonzekera bora nditani ndikonze kufa kukuchitika basi tanga anthu sanamvere uphungu wanga. So laidu amakhadi ndi uphungu wopsa kwambiri. So nsachite kukambanso zokhuza ndi Yudasi pomwe zidziwa kale nkhani yake inatha chimodzimodzi. Okay, 2 Samuel 18 verse 1-3 akuti ndipo Davide anawerenga anthu amene anali naye nawayikira atsogoleri a 1,000 ndi atsogoleri a 100. Okay, so mmene zamvekeramo nomwe musachitenso kufotokozera. Kenako Davide anatumiza anthu atawagawa magulu atatu. Gulu limodzi aliyang'ane Yowabu, lina aliyang'ane Abisai mwana wa Zeruya m'bale wake wa Yowabu, ndi lina aliyang'anire Itai Mgiti. Ndipo mfumu inanena ndi anthu, zoonadi ine ndemwe ndidzatuluka limodzi ndi inu. Okay, ndakuti apapa mfumu yagawagawa anthu aja muyende chonchi, wina akakhale anda Abisai, wina akakhale anda Yowabu, wina akakhale anda Zeruya, inenso ndipita nanu. Okay, nde zandikumbutsa koma tingowerenga kaye vesi yosatira akuti koma anthuwo anati simudzatuluka ndinu pakuti tikathawa sazatisamalira ife, ngakhale limodzi la magawo awiri a ife likafa sazatisamalira, koma inu mulingana ndi 10,000 a ife. Chifukwa chake tsono n'kwabwino kuti mutithandize kutuluka mmudzi. Okay, zimene chichewa cha Bible chimavutirako pang'ono chichewachi, koma mukalinga muchingerezi nkhani yake ndiyosavuta apopo. Anthu achone amapempha nchonena kuti inuyo mukhale konkono mutilole ife tipite tikagwire ntchito, ife tikafuna thandizo inu muzitumiza kuchokera kuti kumudzi kuno. Ndizimene akukamba pamenepo. Okay, imaganiza ndithu kuti kumwamba kumwina angelo anali ndi maganizo amenewo onena kuti Yesu muchite kupita inu, bwanji tipite ifeyo tikagwire ntchito yopulumutsa munthu. Nde Yesu anati kuti iyi ndi yanga amene akapulumutse munthu ndine. So mistake imene anapanga Davide, anawalola anthu aja kuti pitani mukandani mukampulumutse. Of course anawatuma, anawapasa malangizo okuti akampulumutse mwanayo, koma kuti sizingatheke kuti angelo apulumutse munthu. Okay, so 2 Samuel 18:4-5 ndipo mfumu inanena nawo, ndidzachita chimene chikomera inu. Mfumu niyima pambali pa chipata, ndipo anthu onse anatuluka ali 100,000. Koma mfumu inanena mawu akuti ndipo mfumu inalamulira Yowabu ndi Abisai ndi Itai akakulu aja kuti chifukwa cha ine muchite mofatsa ndi nyamatayi Abisalomu. Ndipo anthu onse anamva pamene mfumu inalamulira atsogoleriwo za Abisalomu. So nkhondo ikubwera ifo kuti Abisalomu akupanga attack, nde anthu akupita kuti akamenye nkhondoyo, koma akuwuzidwa kunena kuti koma Abisalomu mukachita naye mofatsa ngati zimatheka mu nkhondo kuchita naye munthu mofatsa. Davide amafuna mwana wake akabwere wachani
wamoyo osati wakufa. Za nkhondozo zili apo. Okay, so chimene chinavuta Davide akungotuma anthu kuti akagwire ntchito imeneyo, sakupita yekha. Yesu Khristu anati ayi ndipita ndekha. It was a successful mission. Ya Davide inali failure. Okay, 2 Samuel 18:6-8. Chomwecho anthuwo anatuluka kuthengo kamenyana ndi Israeli, nalimbana ku nkhalango ya ku Ephraim. Ndemene afotokozera kuti nkhondo yolimbana ndi Israeli. Kusenzera kuti anthu ambiri anali mbali imeneyi. Pamene kwa Davide wali anthu ochepa. Mphamvu imene anali nayo Abisalomu inali yayikulu zedi. Ndipo anthu a Israeli anakanthidwa pamenepo pamaso pa anyamata a Davide, ndipo kunali kuwapha kwakukulu kumeneko. Tsiku lomwelo anthu 20,000 ndi angati? Hello? 2,000. Oh. Anthu 20,000. 20,000. Okay. So ana Israeli amene onsewo kufa tsiku limodzi. So sizinali bwino. Nkhondo inavuta kwambiri pakuti nkhondo inatanda pa dziko lonse, ndipo tsiku lomwelo nkhalango inawononga anthu akuposa amene anawonongeka ndi lupanga. Kunali chinkhalango choopsa, kotero anthu ambiri amafa chifukwa cha kuthamanga, akamathawa chonchi china chake chawapanga, ena amene agwera mu chidzenje. Chinali chinkhalango cha thick. Ndi nkhalango makhala zambiri ziyango ndi zotero. Ndi anthu ambiri amene anafawo anafa chifukwa cha nkhalangoyo, chifukwa anthu amene ali mbali ya Davide anali ochepa. Mulungu anamuthandizira. Alright. Ndi 2 Samuel 18:9. Ndipo Abisalomu anakomana ndi anyamata a Davide. Zavuta tsopano. Abisalomu naberekeka pa nyulu yake, ndipo nyuluyo inapita pansi pa nthambi zolimba za mtundu wamkulu, ndipo mutu wake unakodwa ndi mtengo. Iye ali lende pakati pa thambo ndi pansi pa nyulu imene inali pansi pa iye inapitirira. Ndati bulu wake akuthamanga mu chinkhalango chothinana. Abisalomu pachali ndi tsitsi lokongola lalitali bwino, chaka inayi sinafike nthawi yometa, ndapeza kuti yangomangirizika ku chinthambi uku, ndi anangozendewera ndi chinsinsi chonchi. Zichama zinyadira zicha ndi zimene zinampangisa tabe buluja wapita, zinthu zavuta. Okay, verse 10 akuti ndipo munthu wina anamuona nauza Yowabu nati, onani ndaona Abisalomu ali lende pathundu. Ndakuti Abisalomu ndamuona tikusaka uyu ali apo. Ndipo Yowabu analera ndiwo muuzayo, ndipo taona unamuona, tsono unalekeranji kumkantha agwe pansi pomwepo? Ndipo ine ndikadakupasa ndalama 10 ndi lamba. Ndakanilamba tanoza belot. Ndi chiudindo kale chimenecho. Ndati kanakukweza udindo komanso kanakupasa ndalama. Mimi unamuonamo ukanangopheratu. Nde munthu yanayankha ndithu, ati munthu analira ndi Yowabu, ndingakhale ndikalandira ndalama 1,000 m'dzanja langa. Mwachidule munthu anakana anati sindikanapanga zimenezo. Inenso mukudziwa mawu amene mfumu yanena anali omveka bwino. Ndi akuti ndikadachita chonyenga pa moyo wanga, palibe mlandu ubisika kwa mfumu, ndipo inu nomwe mukadanditsutsa. Samaziwa zimene zali muti mwa Yowabu. Yowabu akuti iwenso bale. Pomwepo Yowabu anati sindiyenera kuchedwa nawe, ukundichedwetsa. Ndamwe anatenga mikondo 3, munthu wakodwa ari mu mtengo, koma anatenga mikondo 3 nagwaza nayo mtima wa Abisalomu ali kukhala wamoyo pakati pa mtengo. Ndana namugwaza. Ndiye sanangomugwaza ndi musiya choncho, ndipo anyamata 10 onyamula zida zake za Yowabu anamzungulira Abisalomu nankantha namupha. Koma ndiye anali kuphedwa atu. Yowabu wakubaya, ubweranso. Zovuta. Matero. Yowabu zimene anapanga pena ngati za ndiyerekezi, pena ngati za ifeyo za munthu. So tikamuona apapa akutonesera matero akukhala ndi maganizo onena kuti paweka ungathe kuzilamulira. Okay,
Yowabu amene anakhumbisisa kwambiri akanakhala mpando wa atate yake, lero watha. Kulamulira kumene amakufuna kuja kwathirapo. Okay? Now ndipo anatenga Abisalomu namponya mchidzenje chachikulu, bottomless pit. Okay, kunkhalango naunjika pamwamba miyala, basi wathirapo. Ngati mathero andiyerekezi komanso mathero a munthu wina aliyense amene sanasankhe kukhala mbali ya Mulungu. Okay? Sili kuzola chifukwa chani Abisalomu anaganiza zimenezi kuti angathe kulimbana ndi munthu wamphamvu ngati ameneyo. Mulungu ndi mphamvu zonse. Lucifer amadziwa bwino lomwe, ifenso timadziwa bwino lomwe. Chifukwa chani timaganiza bezonena kuti tingathe kuzilamulira tokha, tingathe kuyendesa mitima yathu tokha. Mulungu atithandize. Verse 19, ndipo pomwepo Ahimaazi mwana wa Zadoki anati, ndithamange nditengere mfumu mawu kuti Yehova wabwezera chilango adani yake. Nde Ahimaazi akuti mundilole thamange ndikayiuze mfumu kuti uru zonse zayenda bwino, nkhondo tapambana. Nde akuti ndipo Yowabu ananena naye, sudzakhala iwe wotengera mawu lero, koma tsiku lina uzatengera mawu, koma lero sudzatengera mawu chifukwa mwana wa mfumu warani wafa. So Yowabu amadziwa bwino lomwe zimene zachitika. Ndi nthawi zambiri kuti apita ku nkhondo, ndi ngati pali uthenga wabwino woti upite kwa mfumu, amene amathamanga makhala ndani? Ahimaazi uyuyu. Koma lero akuti ngakhale agonjetsa adani athu, koma pali nkhani yakuti mwana wa mfumu warani wafa, ndiye okanena uthenga usakhale iwe. Chifukwa mfumu akangona Ahimaazi akubwera kuthamanga mangozoti ndi nkhani nkhondo yayenda bwino, but this time sili bwino, ndiye usapite iweyo. Pamenepo Yowabu ananena ndi Mkusi, kauze mfumu zimene unaziona. Ndipo Mkusi anawerama kwa Yowabu nathamanga monga msilikali. Salute, ziko mbuye wanga, nthawi ya kuthamanga akupita kuti akanene uthenga. Ahimaazi atatsala samamva bwino yeye. Zikukangala kuti anthu akakapereka uthenga mwina mapasi pachina chake, akakapereka uthenga kwa mfumu. Mavesi awo iye anapemphabe kwa Yowabu, chonde tandiloleni ndipite. Akuti wenzako onye mukakali wapita. Akuti yayi, komabe mundilole nanenso ndani ndipite. Uzathamangiranji mwana wanga? Sukalandira nkhondo iliyonse chifukwa mwana wa mfumu wafa. Ndali koma iyeyo anakakamirabe, nde anangomulola kuti chabwino zipita. Ndi Ahimaazi anazowa kuthamanga zake, kuthamanga ya mapiri, iye anathamanga ya kuphedi. Ndala mathamanga kopsa mpaka kumpitirira Mkusi ucha mpaka namzeli wambe kufika nda Ahimaazi. So atafika ndi uthenga wakeyo, ndipo mfumu inati, kodi nyamata ya Abisalomu ali bwino? Uthenga ndimene wabwera afuna kosa bwino, nkhondo yayenda bwino, iya itagonjetsa njani. Davide zimene zaimena nazo ntchito, Abisalomu ali bwanji? Ndi Ahimaazi nayankha, pamene Yowabu anatumiza nyamata wa mfumu, ndiye ine nyamata wanu ndinaona biringu, koma sindinadziwa ngati kutani kwenikweni kuti kazinatha bwanji palipa sindikudziwa bwinobwino, koma palali biringu ndithu. Ndi mfumu akuti iyo sanchedwesi tayima kayo. Zimene ndikufuna si zimenezo. Okay? So ati sindinaone bwinobwino. Awo mafana ndingofotokoza onena kuti tichite modeko kuthamanga ndi zinthu usanazimvesese. Tachitapo zimenezo. Pano pamene ukhale wabanga regret, kuti ine ndinafulumira. Ndimakumbukira nthawi nake tingaphunzira za mapapazi kuti pali mapapa 7. Zinali zawo nangochiwerenga kuti wande chili bwino ichi. Nthawi yamba kuthamanga nacho kwa usati mapapa ndikuti revelation kachani pali mafumu 7, wina unagwanya chani ndeti mazilongosola kuyambira mapapa kuwayala mpaka na papa omalizira kaya makhala kaya ndiwina wa kulikira kutasola kuti ziziteni zabodza izi, koma anthu ina tauza kale. Ndi Ahazi athamanga kumalibe uthenga weniweni, kafika kuja basi kanatha bwanji kale anthu akakoda ukayankha zosakhabwino mango kupha basi. Okay, anyway, mafumu inamuzatira pambuka ulibe uthenga. Teni tikamvesere kutumidwa ndi Mulungu
ndi kunyamula uthenga mu nthawi yake ndi kuwupereka moyenera monga mwa chifuniro chake. Samapupulume. Excitement si yabwinoyi. Mumazayankhula zinthu zosayankhula. Mapeto ake mumapezeka kuti mwafuwisa zinthu. Kuti vuto lake uthenga mmene munawuperekera muti munapangisa anthu kuti awumise yani mitu. Ndi kuti makhalanso vuto ngakhale maso pa Mulungu. Anyway, so amuzala iyo tapambo kadapita uko. Akuonanso munthu nake akubwera mkusi akuthamanga kuchokera uko. Ndipo onani mkusiyo anafika nati mawu akuuza mbuye wanga mfumu pakuti Yehova anabwezera chilango lero onse akuwukira inu. Ndiye nthawi imweyo mfumu kunali anayi mkusiyo Nyamata Abisalomu ali bwino. Ndiye mkusi anayankha kuti adani a mbuye wanga mfumu ndi onse akuwukira inu kukuchitirani zoyipa akhale monga Nyamata ujayo. Uthenga umene unali wokwanira kwa Davide kuziwa kuti Abisalomu watani wafa. So of course imene anayankhula bwino kwambiri mkulu amene kwa mfumu zili mango yankhula mwachi yankhule ayi wafunika kuyankhula mwanzeru. Okay, nchifukwa chake Bible yake bali King James King James Bible imene makhala udalirika chifukwa kuti limapita kwanda kwa mfumu inali mphatso yopita kwa mfumu. Mfumu ndikuva za Chikristu choncho. Kodi zimene zizi zili pa ndifani ziwerenge nde mundipangire kabuku kodi ndani ndiwerenga da msadalule mfumu nde muzaona English yamina ndi majestic English. Okay, and anthu anawuzira kuti mulembe zimene zili umbo. Okay, nchifukwa chake nthawi zambiri timapereka beka preeminence imakhanga libe Bible imene lolo makhanga likwida pamwambabe pa zina zimwe atha kugwisa ntchito kupanga compare zina ndi zina chifukwa zopita kwa mfumu. Mafana nene kunena kuti uthenga wa Mulungunso umafunikanso dongosolo. Takuma ndi mavuto ambiri chifukwa kuti tanyama uthenga wabwinobwino kwamene tawuperekera. Anthuso kumadabwa kuti ndona niso anthu ake waso. Mine kuyankhulira mundimi za Mulungu dizi. Tandize 1833 2 Samuel ndipo mfumu yonagwidwa chisoni nikwera ku chipinda chosanja pa chipatacho nilira misozi niyenda nitero mwana wanga Abisalomu mwana wanga bwezi nitakufera ine Abisalomu mwana wanga. So lali kulira kumene Davide analira. Pena atimaganiza kuti Mulungu azakhala okondwa kwambiri pa tsiku lomalizira amene akuzationonga. Sayakuzationonga koma akuzaononga anthu amene sanamusankhe iye. Koma Mulungu azakhala odandaula kuposa wina aliyense pamene akuzaona ana ake akufa. Ifeso zakhala chisoni koma kuti azatiputira misonzi. Okay, mano zimene mafuna kuyankhula si zimenezo. Zimene mafuna kuyankhula ndi izi. Okay, nde taona kuti Abisalomu akuti anali mwana wa Davide. Okay, komanso Abisalomu anali mwana wa Maaka, mwana wa mkazi wa Talimai mfumu ya ku Gesuri. Chinthu choyambirira chimene chotidziwe chonena kuti Abisalomu anali mwana wa Davide. Davide sanali munthu wamasewera. Okay, nde Abisalomu ndi mwana wa ameneyo chilichonse monga mwa mtundu wace. Okay, tinaona za kugongola kwake. Munalibe wina aliyense amene amatamidwa ku nkhani ya kugongola kuposa Abisalomu. Taona za sisi lake analali tali losiririka Abisalomu. Taona kuti Abisalomu anali wokongola wanzeru mphamvu komanso kutchuka. Koma funzo lonena kuti kodi zimene izizi mfundo zimene zizi kapena kukhala ndi zinthu zimenezi Abisalomu anazitenga kuti? Good question. Straightforward. Zonse zila basi zaizanda zabambo ake sizinali zake. Tione za David. Ndipo Samuel 1 Samuel 16 verse 11 ndi 12
pali nkhani zimene akukamba zokhuzana ndi Davide. Okay, komano mafuna tionewo amene akunena kuti ndipo anatumiza munthu nabwera naye. Tsono iye kamba za Davide anali wofiirira ndi wankhope yokongola ndi maonekedwe okoma. So ngati Abisalomu anali wokongola ndife chanali bambo ake analinso wokongola kwambiri, analekera za bambo ake. Nde tikapita 14 verse 27 akunena ndipo kwa Abisalomu 2 Samuel 14:27 ndipo kwa Abisalomu kunabadwa ana aamuna atatu ndi mwana wamkazi mmodzi, dzina lake ndiye Tamara, iye ndiye mkazi wokongola nkhope. So mwakumbukira Amnon anali brother wake, sister wake wa Tamara, mpaka na adi kama ndigona naye ameneyi, mpaka anapanga maplani pana munthu kudwala. So Tamara was very beautiful as well, sister wa Abisalomu. So zati kukongola kusikuti kunali kwa ana wayi kuchokera kwa bambo yao, ndi zinthu zopanga inherit, zotenga kuchokera kwa makolo. Apo sauli ndipo kunali chitapita ichi, popeza Abisalomu mwana wa Davide anali naye mlongo wake wokongola, dzina lake ndiye Tamara. Amnon mwana wa Davide anamkonda iye. So tafotokoza kale. Now 2 Samuel akukamba asonkhani zomwezo, koma ulione aspect ina, mbali ina tikabwera kumusiko pamene akunena kuti Abisalomu anali mwana wa Maaka, mwana wa mkazi wa Talimai, mfumu ya ku Gesuri. Okay, muzaona kuti mfumu sitisankha munthu wamba. Ora kuti iweyo wabadilwa kubanja la mfumu, koma anthu ngati akuona kuti uyu koma ndopepera uyu, sikuti anganene kuti ukhabe iweyo mfumu. Ayi, amayikapo munthu wa nzeru zake. And zimene zimachitika nthawi zambiri zonena kuti kubanja kuja anthu aja abadaso wina amaziko ndi wanzeruso chifanya akutengera. Now apa tikukubana ndi munthu amene ndi Abisalomu, amene ali ndi bambo ake amene ali wanzeru wokongola ni mfumu, koma Davide akukwatira mtsikana Maaka amenenso ali mwana wa mfumu. Ndi muona ngati zotsatira zake zikakhala zotani, mwana amene angabadwe pamene papo definitely akwena kukhala wamphamvu, wanzeru, wochenjera, wina wake bendithu wa special. Koma Abisalomu amaona ngati zimenezi ndi zake za iyeyo, osadziwa kuti ndizotengera. Okay, so tikupeza kuti Abisalomu anapeza moyo kuchokera mwa atate wake. Popanda atate wake iye sakanapezekako. Anatenga kukongola kuchokera kwa atate yake. Anachuka kwambiri chifukwa anali mwana wa mfumu yochuka. Anali wachuma chifukwa bambo wake anali wachuma, mwana wa mfumu. Anapeza mphamvu mwa atate wake. Ngati naye ndi mphamvu chifukwa bambo wake anali amphamvu, amakhala ndi mahosi, amakhala ndi chani, zonsezo za bambo wake. Okay, anali wanzeru, bambo wake Davide analinso munthu wanzeru. Ndi amayi yake omwe anali munthu wanzeru definitely. Chifukwa Davide sangakwatire mkazi amene alibe nzeru, sizingatheke. Okay, in short analibe chake. Zonse zimene anali nazo zinali za atate wake. Chifukwa chake pamene anasankha kuti alekane ndi bambo wake, zotsatira zake ndi imfa. Tikuona kuti mphoto yake ya uchimo ndi chani? Ndi imfa. Mphoto yakulekana ndi iye amene ali creator, ali mlengi, amene anapangitsa kuti iweyo upezeke. Mphoto yakulekana kumeneku ndi imfa. Kuti pakhale moyo mutani? Mulumikizane. So Davide amayesesa kuti kulumikizana kutheke, koma mwana yakuti inetu ayi, anathiradi kuimfa. So Abisalomu analekana ndi kasupe wa zimene iye anali nazo. And tikuona chithunzi chonena kuti
mfumu Davide panalibe chimene ikanatha kuchita kwa mwana wake pamene ndi mwanawo chatani alekana. Post Davide akunena kuti ndikanakufera. Okay. Tokoze chifukwa cha Yesu Kristu amene nayenso anamva ngati walekedwa ndi Mulungu, akumalingalira koma ndizabwereranso kumwamba, koma anasankha kuchita mosiyana ndi Lucifer, mosiyana ndi Abisalomu. Iye pokhala mfumu, pokhala mwana wa mfumu, koma anazichepesa ndi kuzikhuthula ndi kubwera ku dziko lapansi chifukwa cha inu ndi ine. Now, Yesu atabwera pa dziko lapansi sanachite ngati Abisalomu kuti azizilamulira yekha. Ngakhale Mulungu, koma sanachiyese kukhala cholanda. Malo mwake anazichepesa kuti ngakhale ineyo ndili okwanitsa kuyendetsa moyo wanga, koma mu nthawi iyi ndikuzisiya izi pansi, ndikufuna moyo wanga uyendetsedwe ndi Mzimu wa Mulungu. Inali yesero lalikulu kwambiri kuti iye amene anali Mulungu akapezeke kuti akuchita zinthu ngati si Mulungu. Pake Satana anabwera kumfunsa mafunso, ngati uli mwana wa Mulungu, ngati uli mwana wa Mulungu, ngati uli mwana wa Mulungu. Zinali zomuyesa kwambiri Yesu zimene zicha, chifukwa akadatha kugwisa ntchito mphamvu zake za umulungu, akadatha kuyizanisa umulungu wake, akadatha kupanga zinthu zodabwitsa zazikulu, komano adasankha kukhala chete kuti mission yanga ndi zimene sizikugwirizana. Adakana kuti apange practice umulungu wake pa dziko lapansi pano, adazisiya dala. Pamene Abisalomu, Lucifer amafuna akhale zambiri kuposera pamene popo. Kusadira zake zinaoneka. Yesu Kristu adazichepesa, idafika nthawi yoti ananyamuka tsopano kupita kumwamba. Atafika kumwamba adalandira zonse zoyenera kulandira. Anambwezeresa zonse, mphamvu zonse, mtendere wonse. Koma kuti akafike pakugonjetsa kumeneko, adayamba kaye wazichepesa kuzikhuthula. Kuti ngakhale ndi mphamvu koma ndikuzisiya kale, kuti chikakhale chitsanzo kwa ife pa nkhani ya kupanga surrender, kuzipereka, kuzikhuthula mkati mwa mitima yathu. Anthu amene akufunika ndi anthu ngati Davide ozichepesa, anthu ngati Yesu Kristu amene akuona kuti ineyo pandekha sindingathe kuchita ubwino kapena kukhala wabwino. Mulungu afuna anthu amene angapange surrender, una kuti mulamulire moyo wanga ndi paliponse pamene tikuyenda, tisanapange china chilichonse, kumvesera kaye kuti kodi Mulungu afuna ndipange chani panopa. Kulola kuti Mulungu akhale governor wa mitima yathu ndi zimene zikufunika. Maganizo ofuna kuti zilamulire tokha azatipwetekeza. Mateyu 23:12, ndipo amene aliyense akazikuza yekha azachepetsedwa, koma amene azichepetsa mwini yekha adzakulitsidwa. So tikafuna kuti tikulitsidwe, tikuyenera kuti tokha tizichepetse. So kuzichepetsa ndi udindo wathu. Fasi ngamuze Mulungu kuti atipangise kuti atichepetse, ikhala ngozi. Mungu ambuye mundichepese, atakuchepesa kufikisa pa level ina yake yonena kuti sumayiganizira. Ndiye kuti bwino akuna kuti wekha utani uzichepese. Kuzichepesa koyambirira ndi kumeneko kopereka moyo wathu kwa Mulungu kuti iyeyo akhale oyendetsa moyo wathu. 2 Atesalonika 2:2, kuti musamagwedezeka mtima msanga ndi kutaya maganizo anu, kapena kuopsedwa mwa mzimu, kapena mwa mawu, kapena mwa kalata, monga wolembedwa ndi ife, monga ngati tsiku la Ambuye lafika. Amene kufuna kusogoloko. Munthu asakunyengeni konseko kuti silifika, koma chiyambe chifike chipatuko, navumbulutsike munthu wosayeruzika, mwana wa chiwonongeko. Okay? Mmene timaona za uchimo timakamba nkhani za kusayeruzika.
ndiye pakuona kuti tsiku la Ambuye silifika aonekere kaye mwana wakusayeruzika ndiye akumulongosola akunena kuti amene atsutsana nazo nadzikuza pa zonse zotchedwa Mulungu kapena zopembedzeka kotero kuti iye wakhala pansi kukachisi wa Mulungu nadzionetsera yekha kuti ali Mulungu. Vesi iti kangoliwerenga timazaganizira za papa kuti amene wakhala kukachisi kwa Mulungu ndi zina zotero. Koma kodi kachisi wa Mulungu ni ndani? Weza aliyense ni ndani? Kachisi wa Mulungu. Ndiye kukachisi kwathuko kuli chani? Ndiye kuti alipo wina wakhala kukachisiko akuzionetsera yekha ngati Mulungu ndipo akuzikuza akutsutsana ndi chilichonse cha umulungu. Tanthauza chani? Afuna tiphunzitse kunena kuti kodi mkati mwa mtima wathu mumakhala maganizo otani? Timakhala ansembe tokha menemo ndi kumaziyendesa tokha kapena tinamulola Yesu Khristu kukhala menemo kukhala woyendetsa maganizo athu ndi moyo wathu? Okay. Ndiye tikamati kankhaniwa makamba za Antichrist wokana Yesu ndikuona Yesu kumayambira mumtimamu Yesu agogoda kumakutani ukukana ndiye kukaniza mukachisi munomo ndikhalamo ndekha ndiye ndesa ndekha kachisi ndiye ndikulo kulephereka kale tiye ndiole Yesu Khristu kuti alowe menemo. Okay, so pachilengedwe ife tikabadwa monga ngati anthu timafuna titenge ulamuliro wa moyo wathu. Okay, aliyense amafuna kuti azizamulire yekha. Ndi zimene Bible mukapita kuchivumbulutso ku Daniel nkhani zake zimene amakamba za maulamuliro maufumu anabwera ufumu wina amakhala akutionetsera kuipa kwa kuzilamulira nokha ngati anthu. Ubwino umaoneka pamene Mulungu wayamba kutani kulamulira moyo. Tiyeni tisalole kunyada ujama kunena kwa Lucifer, kunyada kwa Abisalomu mayambira mkati mwa kunyada kuti ineyo ndekha ndithakuziyendesa moyo wanga bwinobwino. Chofunika nchonena kuti tikalole kukhala anthu ozichepesa ndi kuvomereza kulola kuti Mulungu ayendetse mitima yathu. Filipo 2 pamene tikumaliza akuti mukhale nawo mtima mkati mwanu umene unalinso mwa Khristu Yesu amene pokhala nawo muonekero Mulungu sanachiyesa cholanda kukhala wofanana ndi Mulungu. Sanachitenge ngati cholanda kuti ndine Mulungu basi ndine Mulungu ayi. Ifeso tisangoti basi nanenso ndi mphamvu. Tiye tikazindikire kuti patokha tilibe mphamvu tikusoweka Mulungu. Palibe chifukwa chozitamandira, chifukwa zonse zimene tili nazo ndizopasidwa kuchoka kwa ndani? Kwa Mulungu. So malize ndi okay, 1 Korinto 6 verse 19. Tikamena simuzi zoti thupi lanu lili kachisi wa Mzimu Woyera amene ali mwa inu amene muli naye kwa Mulungu ndipo simukhala ayi nokha. So aposa kutilimbikitsa kunena kuti tikazindikire kuti ife ndife akachisi a Mulungu. Kukhala Mkhristu ndi kuvomereza kunena kuti ineyo sindingazilamulire ndekha ndikusoweka wina wake andithandizire. Mtima wathu usanduke mokhala mwa Mzimu wa Mulungu. Mulungu anapereka kale. Chimene chikufunika nchoti ife tikalandire ndi kukhulupirira kuti Mzimu wa Mulungu uli mwa ine. Ndaona kuti Ambuye ndiye Mzimuyo. Tiyeni tisakakhale anthu ofuna kulamulira. Kukhala ndi chinjala chofuna kuti uzilamulire wekha. Pamene tikuyesedwa tisakhale ndi njala yofuna kuti tizilamulire tokha. Pamene tikukumana ndi zinthu zotsutsana ndi chikhulupiriro chathu tiyeni tisakhale ndi maganizo ozilamulira tokha. Chifukwa tikatero tipanga ziganizo zolakwika. Koma nthawi zonse tikakumbukire kuti pali wina wake amene akulamulira moyo wathu ndipo timulole iyeyo athandize kuti ife tipange decision pa yese lililonse imene tikumana nalo, pa nkhani iliyonse imene tikuyenera kuyankhula, pa chilichonse imene tikuyenera kuchita. Tikalole kuti Mulungu wakumwamba akakhale governor mtima mwathu, woyang'anira mtima mwathu. Ndi zimene wafuna kuti tigawane mu nthawi imeneyi. Ndiye tafika apa tiye tipemphere. Tate wathu amene muli kumwamba, lilemekezeke dzina lanu chifukwa cha chikondi chanu, chifukwa inu munakonza kale njira
yoti mukathe kulamulira miyoyo yathu. Koma ife tapezeka kuti nthawi zambiri timaona ngati patokha tingathe kuyendesa miyoyo yathu, sitisowa chinthu china. Muthandize kufewesa mitima yathu ndikukulolani inu kukhala mfumu, kukhala wolamulira mitima mwathu. Nthawi zambiri timatha kukuyiwalani, mwina chifukwa cha zimene takumana nazo mwadzidzidzi, ndipo timafuna tichite monga mwakufuna kwathu. Tikupemphani kuti mwa Mzimu wanu muzitikumbutsa ndi kutithandiza kuti mu nthawi imeneyo tikalole inu mukakhale wolamulira wamkulu miyoyo yathu. Mukhale nafe mu tsiku lonse la lero. Zikomo futi mulali nafe. Mwa Yesu Khristu ambuye tipemphera. Amen.